Ceantar úll é Tiobraid Árann chomh maith le cáis agus mairteoil. Athraíonn na daoine iontacha anseo na húlla go dtí rud éigin fíorspeisialta. Chun tú a chur ar do thuiscint, ní gá dhuit féachaint níos sia ná an fheirm úll atá á rith ag Contras agus a mhuintir. As 30 acra d'úllghort ar a bhfásann éagsúlacht mhór saghsanna úll, tá cáil bainte amach ag muintir Tras as na súnna úll suntasacha a tháirgeann siad. Thugadar leo ceird an fheirmeoireacht úll ón Ísiltír glúin ó shin agus tá Contras anois ag leanúint lorg an athar. Tháinig m'athair agus mo mháthair go hÉirinn ón Ísiltír sa bhliain 1968 agus thosnaigh siad leis na húlla ag an am sin. Roimh sin bhí siad ag obair leis na húlla san Ísiltír freisin. In Éirinn sna seachtóidí ní raibh aon chóras ann chun na torthaí a dhíol go háitiúil. Mar sin d'oscail muintir Tras siopa ar an bhfeirm, d'éirigh go hiontach leis agus is ann dó ó shin i leith. Bhuel, thosnaigh siad le a lán rudaí ar an bhfeirm le húlla agus le sú talún agus a lán rudaí mar sin. Cé gur istigh i scioból atá an siopa, tagann scata de mhuintir na háite ann go triail ar sútha craobh, ar sútha talún agus ar an éagsúlacht mhór saghsanna úll chun cócaireachta agus le n-ithe. Tá a lán úlla difriúla anseo againn. Tá Discovery ann, Katja, Delbar Estival, Cox's Orange Pippin, Tipperary Pippin, Elstar, Johnnyga Red, Bramley, Karmijn de Sonnaville, Golden Delicious agus cúpla ceann eile freisin. Sa bhliain 1995 thosnaigh Con ag táirgeadh súnna as saghsanna úll ar nós James Grieve, Karmijn de Sonnaville agus síol úlla Bramley. Seo Karmijn, úll an-aisteach é, níl a lán duine eile in Éirinn atá á fhás acu. Tá sé an-deacair a fhás. Is minic a bhíonn barra beag ag na crainn. 1995 bhí barra an-mhór againn agus ní rabhas in ann iad a dhíol go léir agus mar sin thosnóimid leis an sú úll. Bhí áthas an domhain orainn mar thosnaigh daoine á cheannach. Is sampla maith é an fheirm úll don méid atá ag titim amach sa tír seo le tamall bheag anuas. Le dream ón Pholainn, ón tSeicslóvaic agus ón Liotuáin ag obair ar an bhfeirm i dteannta a chéile. Tá a lán daoine ó áiteanna eile ag obair anseo. Oibríonn siad go crua agus piocann siad cosúil le 5,000 úlla sa lá. Duine amháin, 5,000 úlla sa lá. Tá timpeall 12 dhuine ag obair anseo as tíortha eile cosúil le an tSeicslóvaic agus an Pholainn agus an Liotuáin. Nuair a phós mise agus Con timpeall breis is 10 mbliana ó shin ní raibh aon duine ag obair anseo as tíortha eile. First I picking apples few months and now I'm late pasteurizing juice and now I'm making juice. Dobře, tak já jsem přišel v roce 98, to už je skoro 10 let. No a začal jsem tady pracovat a jsem přijížděl, odjížděl a za pár let jsem tady zůstal už natrvalo. Já mám tady přítelkyni, ta se jmenuje Ivanka. A je tady o nás výborně postaráno. Líbí se nám tady. Máme tu dobrý kolektiv. Jo, we like here. Bhuel, tagann a lán daoine anseo mar is féidir leo siúl timpeall an úllord agus na húlla a fheiceáil ar na crainn. Tá sé sin an-tábhachtach dos na páistí é sin a fheiceáil agus tá fáilte rompu iad a dhéanamh aon uair. Freisin tá siad níos saoire anseo. Tá an blas níos fearr gan dabht. Deireann gach duine é sin. Níl an blas ins na húlla atá ins an ollmhargadh. An dóigh leat go bhfuil daoine ag cur níos mó suim i gcúrsaí sláinte san lá atá inniu ann nó? Ó gan dabht, agus tá siad ag ithe i bhfad níos mó torthaí agus glasraí, ceapaim. Nuair a thagann siad anseo tá a fhios acu. go bhfuil na húlla úr. Tagaimid anseo go minic mar ba bhreá linn na torthaí áitiúla, na rudaí áitiúla a cheannach. Tá fhios againn go dtagann siad as an áit seo. Tá siad sláintiúil agus níl níl faic olc iontu agus ba bhreá le mo le mo mhac an sú. Ólann sé a lán sú so agus itheann sé na húlla. Tá baint againn le grúpa darbh ainm Celtic Orchards agus díolann siad san úlla Éireannaigh dos don ollmhargadh éagsúla. I ngnó ina bhfuil seilfeanna an ollmhargaidh lán d'úlla iompórtála ar nós Golden Delicious agus Granny Smith, cad iad na dúshláin a bhaineann le táirgeadh agus díol úlla na hÉireann? Tá sé an-dheacair ag Celtic Orchards úlla Éireannaigh a dhíol. Tá a lán úlla ag teacht isteach ó tíortha eile agus b'fhéidir go bhfuil siad níos saoire. But bíonn m'fhear céile ag obair ar son an grúpa sin, Celtic Orchards, ag déanamh iarracht you know brú a chur ar na ollmhargaidh na húlla Éireannaigh a cheannach mar tá suim ag ag na daoine san tír seo ceapaim úlla as an tír seo a cheannach mar tá an blas i bhfad níos fearr, níl siad ag teacht you know nuair a bhíonn siad ag teacht ó tíortha eile cailleann siad an blas.